Hyw y ranca Davies, chi o ysgrifennydd Newid Hinsawdd Cymru. Mae dyn ni cwbl o gwestiynau i chi heddi, felly a fi at Bella am yr un gynta. Beth ydych chi'n gobeithio cyflawni yn eich swydd newydd? Wel, mae llawer o heriau enfawr, heriau fel climate change emergency natur hefyd, ac hefyd y dyfodol o ffermio yng Nghymru hefyd. Rwy'n gobeithio y byddwn ni'n gweithio gyda'i gilydd dros Cymru i codi'r heriau. Beth yw targedau Newid Hinsawdd Cymru a sut ydych chi am gyrraedd nhw? Rydyn ni'n gweithio yn Gymru tua'r targedau i net zero yn y flwyddyn 2035. Felly mae rhaid i ni, pawb ohonyn ni, yn gwneud pethau wahanol. Sut ddylen ni teithio i'r ysgol? Sut ddylen ni'n bwyta'r bwyd lleol? Sut bydd Newid Hinsawdd yn effeithio ar genedlaeth a'r dyfodol? Rydyn ni'n gallu gweld ar funud nawr y tywydd yng Nghymru, llawer o'r bwrw glaw day after day, mis ar ôl mis. Mae rhaid i ni fel llywodraeth, mae rhaid i fi, i ti, yn gwneud pethau wahanol i sicrhau fod dyfodol o Gymru a dyfodol y planed hefyd yn well. Beth gall plant wneud i helpu stopio newid hinsawdd? Mae'r plant yn pwysig iawn, mae'r llais o'r plant yn pwysig iawn, ac mae'r actions o'r plant yn pwysig iawn. Ond mae gen i fi llawer o obaith yn y pobl ifanc hefyd, roi ti'n rhoi'r syniadau i fi. Hyw y ranca Davies, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn.